Ругуд лагьай гьадис муьжуьд гьадисдикай Гьафиз ибн Ражабан, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إن شاء الله, къенин чи гьадис мунафикьрин сифетрикай. Лугьузва Абдуллагь бин Амр ибн ал-Аса, Аллагь гьадалай, адан бубадилай рази хьурай, Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم лагьанва: أربع من كن فيه كان منافقا، وإن كانت خصلة منهن فيه كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. Кьуд хасият низ хьайитӀа, мунафикь я ам. Эгер гьам кьудакай сад хьайитӀа, мунафикьдин гьа са хасият хьанва лагьай чӀал я, гьатта тадалди. من إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا خاصم فجر، وإذا عاهد غدر. Бухари, Муслима гьадис я. Ва а кьуд хасиятни рахадайла табзава, гаф гайила кьилиз акъудзавач, гьуьжетдайла, спордайла пад жезва, яни гьакъинлай алатзава. وإذا عاهد غدر. Са договор кутӀурла чӀурзава. Ва Бухари, Муслимда ихьтин гьадисни ава: آية المنافق ثلاث. Мунафикьдиз пуд аламат ава. إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا ائتمن خان. Рахадайла табзава, гаф гайила кьилиз акъудзавач. Аманат вугайлани хиянат ийивал ийизва. Ва имам Муслима лугьузва хьи: وإن صام وصلى وزعم أنه مسلم. Гьатта капӀ ийиз, сив кьаз ва зун мусурман я лугьузватӀани. Яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанай хьи: آية المنافق ثلاث. Мунафикьриз аламатар ава. Амма гьи хесетрикай мусурмандин хьун мумкин я? Лагьай чӀал туш, ам мунафикь хьана. Аллагьди вичи хуьрай. Амма мунафикь чаз чизва хьи вуч я? Вуж я? Винелай мусурмандин капӀ, затӀ, яни капӀ ийиз вич къалурзава мусурман хьиз, амма рикӀяй исламдин такӀанзава. Ахпа, яни винелай къалурзава ислам хьиз, ва гьадан аламатрилай авачир жеда хьи таб галай, яни и хесетар ава адаз. Аманатдал хиянат ийиз, гаф гайила кьилиз акъуд тийиз, гьихьтин хесетар ава, гьам аламатар я мунафикьрин. Мад текрарзава, хьунни мумкин я мусурмандин гьа хесетар, амма тавба авуна, яргъал хьана кӀанзава. Ва а кьуд хесетни, яни рахадайла табзава, гаф гайила кьилиз акъудзавач, яни спордал пад жезва лагьайла فجر، وإذا خاصم فجر. Яни вичиз тушир шей вичиз, яни вичин гъилик ийизва, кьинер кьуна, спорарзава. Вич гьахъ тушиз, тушиз, кьинер кьуна, вич гьахъвилиз акъудзава. Ахпа гьакӀа вичи вич къалурзава, вичин гаф уьстуьн ийизва, вич гьахъ туштӀани, вичин гаф чӀур яз хьайитӀани, гьам диндин месэлайрал хьайитӀани ва гьам дуьньядин месэлайрал хьайитӀани. Ва и кьуд хесетни, яни вад хесет ава чна куьне гьадисдан хъилай, وإذا ائتمن خان, аманатдиз хиянатвал авун, и вад хесет ибур чӀехи гунагьар я исламда. Эгер са мусурмандай акъатназ хьуй, тавба авуна кӀанзава, лагьай чӀал туш мусурмандик ибурукай са хесет хьаназ хьуй, кафир хьана ва яки мунафикь хьана. Аллагьди вичи хуьрай. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.